Jeu sun Corina Bessler Clopath e jeu stun a Trin. Jeu sun mumma da dus buobs ed speras tier fetsch jeu fotografias. Las colurs da ton, las plontas che midan colur e la nebla per exempel, sco la damaun marvegl sis lags ni sis praus ch'ins vezza. Gie, semplamein quell'atmosfera da ton, quella glisch, quei quei che fa per mei la fotografia da ton. Jeu sun il Fadri Muoth da Breil, sun 17 onns, fetsch miradur ed speras vi dun jeu ballapei ed filmeschel e fotografeschel. Il bia seprepara jeu mai buc memia fetg quei mund, sebein a fotografar. Per jeu ei la natira, mond jeu sun ella natira, gaudel la natira ed cu ti vas ora vesas ti adina puspei tgei niev, ti vesas novas fluras, yeah, che ti has schon mai viu sin quei. Mond jeu sun ed laschel viver mia creativitad. Jeu fetsch buc gronds plans da dir fotografar, perquei ch'jeu sto prender il temps grad qui va. Also cun famiglia a luvrar san jeu buc far gronds plans. Sil pli inaga, sch'jeu less ina damaun baul, lu planiseschel quei propi suenter l'aura. Sch'jeu vezzel ch'ei ei bi, tgei, lu mond jeu lu. Aber schon che es il bia casualitad, mias fotografias. Also fotografar munta per mei in in temps mo per mei, also inaga integraus, saver schein sin ina situaziun, sco per exempel el lag la Cresta, semplamein mo esser lau, gie, amarar la cuntrada, a lu far las fotografias vitier. Per mei munta fotografar ch'ins yeah, tegn sin mument ch'ins fa fotos dalla natira, per en vegn onns san nus buc sco ei vesa ora. Lu en vegn onns mira sin quella foto e di tschella, quei eran aunc bials temps ni.